Nazuri baminto manyabako nabeze abari baminto manye binyoro nabeze bachoroke baminto manye binyoro nabeze darira bako baminto darira bako nabeze okay no togete yani no mama mina bazete anyome tu na kabasani ko basete njanya uri mutangi nawe mutangi ndi mutangi okay bona mutangi ekigani babikora ko gepindi kyabako nege pindi kyabako nege pindi gesikire sana abantu abange bakuligirira namona aba muraba bakaba munabona size bunaba no bakuligirira igere bachikoba none ni bakabona no mogoja bachikoba muntu igere baji bakoraki bamanya kumanya ngakibagwena te kunyoma ngo sinyarali ngai bakuru esikati kiri bono nari gukuburi makayona iga round ye abana bamanya ine boli haya akanya kamo nsemoka bwato mwana isemoka bwato mwana musubati ekarasu kaketi ngatinye isemoka bwato mwana we mwana okay na igure makayana bale ngaine akaranga na bale bagocherana bana bale komenya ngina muke go seisa muke ese nyenche batari gutarira okay ikekoro yasire bana bagatabanga na Facebook bakurigirira ngipicha cyakoroka Facebook ebicha ngiyakoraka nawe nechi bicha siku hizi na Facebook abura ndengo chira bali style friend monto tokoro mungi karamuka okay bono makayana abantu bawo gotembaro baro mungi nono hari nakibakumuruka kwambuka bono kwambuka yo irenge chikwa mwakanirete makayana ana rute cyambesa to simbolibere suguria yamo ngati oma igo nandagende yo eswenta yo mungu okay suti era torreti sabiar tatana mete suti okay there is no problem with Jeba. Okay, bono ilikuwa igetoro ekaro ko be binte bi gosena bache tukui anda bakobe tenga tiga chirani ansa jingi mbali tutabaje ko tabunga ngora ta timba jiga ko chumana na temba tega to chetiko baje tuko mana baje tuko kumana baje korra mo chibatenga to agenda kumana ige mineti baje mwana itungia kara okay mbaje tuko mapema kumana no kwenda kuraro mwana ngaki ngayachiete akimba hayo no ari ngaba muraba moto bwata bobe okay bono rinde eke bono mbaje tina kwa kobete ya kobete okay dirigwe igetoro buna kwa ikaiga embere yakwete nkagete yakwete ya komisi arabu ya ngota eyende yakabiri gwatebere gwakora naki ngaretere tatakareterwa ewo na kamakai na nili sangu kana jodi sangu na mutu bakakumaroka nembuli yale amukane nembuli makayane ngakimi yere makayane biyande nakibago tibakoro komoko nje nkuru kuchose bwongoli oyo kurunsa aga iga mwisi warami mwisi warami mugakangarura ngarura wakwana koriri TV na liba okora mugakangarura korwararia mwisi warami okay ngayenyo metekuru wa nyabogoye yere karokaro asa inoga netingati bibi ne rongo chiere tingati igaso muka na bogo chiere tingati okoye paki asenya kwa biara goro kwa rusio kogoroiga na bet akini yaya ngagirendo la goje paki ara ke manya kogenda ngona na toli konya kogenda njirende kogenda buye ngora igo na masikani ngakigo kwa ninyo kwa biara use no mukwana maokabire mama wakire aiga ngakio mine tibono iga ninkiga iga na masikani getama kia masikani respect okay bona kwa ikiraro kwa mukware na masikani very smart very accurate very intelligent mbabu ati geseri kiabweri mbabu ate kiabweri farasi kambo onyore mbabu ati ko bekiru chiskariga enyombe gotagurwa gochisiko iga no gukurira pigwa kanira chombe isiko gigabo no kwa kanira kirege sheringe yogotera ngakiora so to go demand bataguri ya kwa razabo expenses expenses yenyo mere bana takoba pikozi kwa letrichombe chimburi ne bintu binde byansi biri batagete na anda so bana tagotera ne siri kiabo bana bataguri mite trend sport kwa razako anyo tene murankora murangu ko rengoro nje na ko batingo oyo no yo chikora chigo chaitera na so era yo boronge yaya
oyo bwere bana toyo ona ko bera abweria no ko deru ori rezi ko buna sese amana bechimba bakaba abakora bechimba kora ro bino bo wakunete okay te makoso konyoroswa no konyoroswa okay bona makayana gwaikire garia bona mna gwaikare mina kona tebia watebire gesiri kia bwere nyenkeyo na ugikaransa isiko garia munya goitenga mbana nyoko biara gabo na iso biara no bare gabo amangana rengo bwenete gukwana se nyoko biara amake ta ni kumi tuli kama tabi ko na cheli yage temani mako biara pura bone no cheli eli sabana ya bwete eto kana libono chieto omo ikoli akasa ko motori guru ya mipira tu sabana sugera baba mako biara ba yero baka ya chabe bantu bana ya mipira hiyo ndu wacho nege masikani yako yoro eita ose bokongo bokari kurwa asoka so useti bokari ono kwa chiriko batebina no na acha higa ninde no bokongo kidogo onye no bure menu webese umwana no onye na abaete ukamonge kende Iraisa koba maeta bantu mbaro maeta tigango tutiangore ni maega asini ntaribe mbono kore gucho komera makoyone okay very smart bantu mbanya kuikirani esikati kiri bona iraisa koba maeta abantu mbare babwate moika bomopira buna bono ogochiecha buno omonto gokwendrume katanya kumanyete omonto gokwendrume na bago any time okay bona rika rastiga na nyako biaraiga obegete chieti bonio mato endo kirete tu endo to kwana mange halafu mako ngaki ko sabana kuchinda wewe abuta kada kuchinda dada ahungu chindo kwa na banga aweja rastafari adimokoyone nchiko jara igogorokerio ndo serio awe babu jaman rastafarian jojo man okay ngakiba okoroka naitwa Saidi Karoli yani Saida Karoli okay Kiswahili peke yake Kiswahili ndio lakini kikisi kuongea na kuganoma igona boko gana detu ke bona ko ikari obegete kobi okay mburango tebe kaneri ngakinyo kobiara uko mukwani goiko mukwani ko rustie kobi inatoa si lazima aseke gusina bere iko aseke gusina lakini si lazima mimi ayo energy ni zima amake mtu mimi ni rasta ukitoa sande hakuna heshima okay ukitoa sasa ndio hakuna heshima halafu ufanye hivi rakitupe hivi taigorona without the parents okay there is no problem makayone nkwana linga abantu babere nkali seno wali batebya ngokoro muino kama mokoro ngota buda yangu anko na masizi wote okay thank you very so much mwenye ametegati kabisa okay mkao kiagoruku anaitwa Fatuma na inakuwa kwa ni Fatuma amekusalimia hi okay magoyone na kimagoyone wada mbuyani na kiendrete mbuyani magoyone kwa rata ndokora ina ko buyadi na ndo kuonje ko kwa ngalo jama yanga ko bo mo gako na ndo je bo njenga getenya kwa rile TV kwandra ya okay amarita ali ona kioko magoyone jabiso ndieki Chemisi ondieki enkango sinyari gari nga sensi moino kwenda bogetutu bogetutu mara niga okay ono gari sensi no ngachi se moisa tomoko nyomerana no roche wega mino ga se nege chichinga kimokoroka se chinse monjiraria ka bande mbaro to kunyina barabu amacheroche botekende bono koranga ngange mono na boko monyoma lakini ndoko kwamba koranga ata bange mono obwanjani burabe tansiri ndi papa ekobetereri monyome lakini utawaji kubetereri kere inu ya control bana bogora control okay sakaba kwa monyome kwa mwikirinka nyoko byarango chari nge kubakwani
kwararire nyoko byoro batebi ngaki ngo ikabu ngo ikasa 3 umanye ko robo akesabu ngaki gachiaragire saa 2 iga tigamenyo kero chenye sibi na ko byara kagocha anyorere na ikire gweso ka saa 3 gurugura tebete umanye ko minyo karo chegwe sibi nenchera nayo kurosi gabuga Saga pia mambi. Enchera nayo kurosi abuga arafu umanye ko arafu umanye ko monto kurugura ngwe sibi ninje ngwe wesibi nona romate sauti yawe takoigwete biyo Gotora yani era taramanya. Nona turamanya basenere. Okwera ni kienyeji bono genga. Genga. Ninje wesibi. Bono konyoro gwato konyire na kiugo yunga gakinyo mare yake. Onyiro ko bwarigere. Okay. Arabu. Karati gambe kechianga. Nyo mare yake. Nalie nareta rigujiko. Barigere kitambo bange ko bwari baikega iga. Iginde kyo konyora ngia bange tukara lakini bona ngensa igaroche no muri kama boire tegweti ngora nyora kwanire bintu obugete no monto muyogo takani nyoko lakini konyamanya tari biyo muraka ubusina bokobora umukungu wona bakuminyoka ali abekeruma igatera usabe ko masonderera omate that is funny enough babateba cheap is expensive. Cheap is expensive. Ebina boko bakonyora. Kinyo masikani aitware ko ndari kuna ari gwakwana konyora ko reki. Asirire. Bono kinago teberi bono. Okay. Araf bono. Njege ndo kwanza kirine kama. Na konyoma ane mbuya ke rakini ale mbuya pi. Bono nchena kumiringa nyoko byaro ibano gweta roje gabo mumurare bono kwemure kama chene kaete kaete chinto bema to ko nyuga bapa na machias nande bono kumitinga ta manya ni bono wige tukiyo gera kanigo tari goja nenyi ndori ya kunenga yangi chiangechi abundo je gari chiange tari chio mwanone biga kene kya mangana igatonyo mare era kere bunere again ara akembuya okay na armero bono maite ne buata mangana yoko koruga igapakari tata for example nyako byaro ruarire ayoro che gakikurwa pakari go sensiringi 500 go sensiringi 1500 mbara banyamete bakeke nyambiro goro naro nakon lakini ayagwa wateba arembuya are Okoba ya maskani tu there is no big difference like asoko nyoma goroko okonyoma mate fact ye okonyoma kenepi nokoro si family onyora abana lakini ari nokonyora abana ari akenkobera maskani ya maskani tu okobuna katiga rispa tarige respect katima na maskani tu okonyakorenda lakini okonyoma nokonyoma ekerare ari ake baito nkwe banga bare to okonyorwa fukadi mono. Okay. Araf bono senaria senoga iga kurende gase wateba sense wateba kuruga iga sense matene wote nange chichi akamo kiriyo ruete iga ige tundu bali no ja ige machine iwo machine nyerote bona lininga machine ninyerote machine no tanya go chia ari ase machine be chikirenga ninari machine be kirara bono matete bwata ase tokoranga botori bo nini yani kwenda bonjari aso bonye ngayura nyome kuru nje bono iseko tabango nyomande igongo chuchakera mbanda mbanda ko chirogoro na ora nyome kuru ayo no monte mu yankwane bya bakoko onyore mbono na kwani ma Florence omuri yore masingwa mboga na bana bose na bakwani. Okay, thank you very so much nyoko byara to ko mo bodi metingati tingo moimuke unore para gaiga tingo moimuke ya Uraisa kwa yabere oruari serious kabisa nyoko byara kulira hakio mwanone ukanyoma muzegone hakio mwanone ukamonyoria bana mwanone ngokwande araire nsabu nimbwate my colleagues baryo gukorana barobu igonko akiro yo mesini onye besenchi yo mwakane amwimuki kwanya ko watera kuri se mbati buku kwa gatera nga gachikote makurangiri go se musani ki go se ngobonzi bakumanga koria kuriga gotera ukuigurirwa
kusi okongorerwa no muikomo chenu o understanding ki ndrete koba no muikomo chenu bono nyoko biara ne tiatura ratiga iso biara no mugone tingatingi iso biara nabere nabora muimuki okay iso biara naboko muimuki wate abanga kikuruku chenguruku nga Edward Magongo nkango sinyarari kange birigo nole people kabisa ama ene okaba people in the people okay ngakiakuruku Lydia Lydia mogwana ne ari kabisa straight Lydia yangu kuanrete no mururete chamba kwazo kuma smile kabisa okay there is no problem abaibiri ba evans abaibiri ba evans binkwa ba mwakora nete tokora ne ni chisuti no baete kabisa chisuguri chisuenta kabisa mwenye ne chamba nurute pakalisti obuate kai imoneti kabisa ngabona ko kirali tero tako mwakore ine ya ngombe ya ugurete tingo mwakaru rere tingo mwakasengencho ogerire nabweneire umuraveti Rafu is blind umuraveti pi okay bono nari gukubori gamukoyona tote forest camp rinde gwachire sobo mwongino yogo Lydia sobo Lydia rinde gwachire kuraba kwani 1 2 3 4 5 arafu ndigo ikire sobo Lydia omanya kanyora barbo bari ichikienisi yani omugaka isobiara mbali ba chijo bali ba rweta America bagaka bali bono ba baka bali ba ko beke bro style frani yes aya what you want there hey no name man hey man okay amako nyora abegeteke nyanza okay bwana nyokobiara mere igabegete erongi monasite mbaya babu nani nyokobiara kora no moke kubwa mukao okay no problem inde kyagere goro yabo chiripu sticky ige nante tyo kwena ante baba chibinte bigabya matebi ige okay bwana arafu isabiara maota yo man feed man najua hapa Mambazani mahali umefika hapa kuna choto mtoto wangu sute tu weke tu kinyanza kwa raha zako toto Mombasa kwa batalira Mombasa na batalira nabagusiba riri tanganie ko abagusipi abanyenepi lakini wekira ari Mombasa baoncho iru bamenyire ngakibona utinse mecho bono ayo korende buno mugusi gwikore ndeke gusi kubwati nembu gwakinire tu bono to kuchikuonchoria kubabwekana yaya to kuchianjira kubabwekana yaya lakini mama yetenga kini korusia to korusipi tengorusia nte bono ngakiro saba ngakiro yabo okuba tomera mwiso kwa bagutia bwekira gwagechi bureta biyabo yaya nekero onyomete kuri umuchibwa bakristo bakiniri n'echimbu cyo bakristo etabauti gwikebe igonko materite foundation gosasa omusubwati chimbu akinire tigo n'echiyangina na isebabwate onyaete chibwati omusubwati ago chataputie mbweri obwate kwaradire yobo kristo atoreke igase mani buno mosacha n'obwati chinguru cyogo chenji omusubwati ori ekero kwa mugorire ekero kwa monyomire bono utiganire isena nyina bono akubwati chimbu chiawo bono nonya nekero iso biara kwa munotifire ngango gendo roro na nyina biara ndama itenga ya musubati minto muchuri achete umugakori ya mpatorigete na musubati ito na torigete bono goika tu tabenchirije iga mukoya no matera gukagire ngakyo nkage na gukagire nyasa iga make muntoma iga boli mena na namara tonya mena na gukagire no morani totia no morani na jirari no morani nabona amanyaye bona mukoya no gwachire so mukao ekyagera bona ero nitoro chibona no motore kwa abakuru baito bagakwa naja bona abakuru baito bakwa ne tonaki to baise kol chingende so mukao aye bona no chikol chingende so mukao aye no rinde kyagera bona ago so gwatoriki bono tengo te ringane rigotanga ke kori nkebugati bobe egekorwa ase omonwa nakikebugati bobe bono Yesu Kristo nachitaga togora chitoto enche bono nabongo sono yamwama kubiara mikaranse ndagire ekyabweri gesieri ekingeri komata ekyaboronge kabisa no kabisa iga oragire okay because intorinse bono intorinse yeri chiko igotore yo yenema ya Nyasaye etora above the law ya God no we are under the grace we are not under the law
Okay. Yes. Araf bono. Engo kona bo wawo senyenta. Ndagera yune ndagera. Yae, nebe mbata. Kaichonya bareta. Ele ndagera bareta ka. Ama genda ya kongota rioka. Ngakirende. Omosibweri kabisa. Nyonguse. Nyonguse. Asinyo kobiara. Mochando tuyo. Okay, no really. Whatever marita okoro kiwa chomoni lakini oyo nere ngore ye whatever ndagera ndio pia koegwa kongonta. Ndagera gonkori kuri eri inganche irendi. Onsi na eretase umusaraba. Onsi Yesu Kristo yanyu koretase umusaraba. Igona gotenga gotore under the grace. We are not under the law. Yesu korete onsi aso umusaraba. Mapema. Okay. Bono amalita lya whatever. Leta ngoro kusapania unyanja. Sabani unyanja. Ukwani lyo mongino ona abana bawe chinkaki gali. Kukwani omongino ne video kwamboka machuka. Unyanja. Mwanje tekianda gikomi. Mweta masikani. Abana bane Sharon Michelle Edith Joy Fanaka Blessed. Fanaka Makoyone ndatengo tebingana ki abako tarira abako mere moteko era tarira abako mere moteko era ayenye korengera tingo berte kabu obwato mwana bwo moto gabo tutaiti ko batarira igorori yao nchirindite Yesu nisezi tarira abako mere moteko era omugaka chemi senkoro kibachi na tebanga ki konkware tro mwana bwo moto kaji gabo motarire live and direct yende karama yana ne tarira sobo karama yana na saruite mapema kwa manyerire kwa letre ga nari sio sababu sorry okay kwa manyerire kwa letre ga neke babo to kura tara ku chisoba muisuku mukao urara na kibamenyete urara manyanga kibali na ne chembe kwa nya wake sabire ngokorwa maka jeni chokoro kibali timbo atumanga mange tete ko nyoka saba ko bana bakeyo abako bana smart abako bana very accurate very intelligent haleluya abako bana baya ntete bangereza mangana abirado toga manye kurwa sukasini Tumerane taoni. Okay. Sazuri bamindo manyabako. Abari bamindo manye binyoro. Ochoroke bamindo manye binyoro. Darira bako bamindo darira bako.